Wel nawr te, dyn ni'n symud ymlaen, mae'n wedi cynio bellach, ac mae'r bridiau cynghennid wrthi yn ôl fan hyn, a mae'n rhai o'r cyfandiroedd ar ôl hefyd. Ond dyn ni fan hyn efo'r Aberdeens, ac mae William Owen braich sain criceth wedi cyrraedd y sioe. William, ti ddim yn cyrraedd mor gynnar y Garferi? Na, mi o'n i yma, ond o'n i stiwardio'r Charles bora yma. O, ti? O'n. Prysur te? Oedd, ond oedd niferoedd i lawr y pi bach yn nhw. Ie. Wel, mae'n amser go galed ar y boes. Mae castaff a mae bwyd yn rhaid a maen nhw'n gofalus pe maen nhw'n neud wedyn, ydyn nhw? Wel, yn dyn, mae'r rhan fwyaf nhw'n cael eu tro, ond dig y bod lenni, mae'r Shorthorn a'r Highlands wedi codi'n y nifer. Mae'n 100 yn y ddau bryd yna, oes. Wel, da ni tu ôl fan hyn Aberdeen, mae hwn yn hen bryd o wartheg, fe o'n boblogaidd iawn stalwm, ond fel mae lawer iawn o'r bridiau cynghennid, maen nhw wedi mynd lawr, ond mae yna gynrychiolaeth fel ti newydd sôn, go dda, a mae'r Aberdeens mae'n reit smart. Wel, yn dweud, mae hein yn effod smart iawn, effod pyn o dyfiant yn nhw fyd. A mae o'n enw sydd yn gwerthu ar blat yn enwedig, yn dweud? Wel, yn dweud, mae yna rei o'r supermarkets a rei bonus yn does y kilo yn yn o'i lladd sydd yn help garwydd nhw. Yndi. A mae'n aml iawn yn gwanhau y bridio sy'n ar ôl yn dydi? Wel, yndi. Ond mae'n rhaid neis gweld nhw'n o'n nhw'n dod yn ôl, sa'n ni'n licio bod hebdyn nhw, dwi'n meddwl. Na. Be fyddi di wan, dwi ti'n no drwm o wartheg ar dwys i'ch yma? Na, mae gennym ni rhywfaint yn llai nag arfer fel mae, da ni reit falch fel mae'r tymor yn digwydd bod. Yndi, ond da ni'n dall ar rwy'n iddiw, da ni'n cael bach o law i fyny yn y gogledd. Do, da chi'n cael mwy na ni yn y canolbarth yma. Wel ia, yndw. Ydy, mae rhaid ni roi'r ddwy belin lawr i weddio. Wel ia, yn berig iawn ia ban. Yna ni wrth gwrs mae rhain yn amrywio liwiau, coch a di. Wel ynddi, fel hwn yn dosbarth. Ia, pi bach yn anwastad, mae un effa go ifanc. Ia, ma'n does. Ynddi. Mae'r beirniad, mae'na feirniad yma o bob man. Mae'r Werddon yn bridio yn go dda, ond mae lot o wartheg wedi dechrau ffordd yn Iwerddon. Wel oes. Wedi wneud yn dda iawn bore yma. O, na chi, ia. Dwi'n rhaid da. Na. Ond mi'n siŵr ar hydre mae'r tywydd yn gweud beth ar y gwerthiau'n siŵr. O, siŵr o fod, mae'n debyg yn bydd y chi. Mae'n rhyfedd gatre coe. Wel, os dim o flaen gwertheg. Does dim o flaen gwertheg ni beth bynnag gyda. Ac eto i gyd, maen nhw reit hapus. Maen nhw reit fodlon gyda mynd o lawd yn Wel, yndyn. Na, nollol. Mae'n rhyfedd pa mae'n gynnast, dyn nhw'n angen gymaint na dyn nhw wedi mynd. Neu gwahaniaeth. A mae'n debyg, illa bod chi y gwell ras yn ddim yn gael yn uwch mewn swgwr fyd, gan bosib, ynddi. Yndi. Wel, rown i'n fynd i ddwy i'r beirniad yma yma. I wneud i feddwl a dewn ni'n ôl, dwi'n meddwl. Weddol tonydd yna.